I oi nang ke kopi atherang kethak si ingnek pon hinghing lo. Nang ma oi, komat ma pu he, dak an nang phajo. Mat aphan lo oi laso poho ke. Mat aphan nang ma oi, nini kedo kapenso aphan lo. Non festival ahut, Karbi pingdeng sumpot, pachingthang dun jan pu pulo ti oi. Mesen lo oi, nang ke therang thak thekdet amat, nangning chedo kapenso ta ning arong upo. Are Samson, nangtum han jor ma ko? Anta nang ke risomar lang bo ko? Lahai sai choklem hai nang bo de ko. Sarmar risomar lang mele. Risomar ta tangka nangkokji ke. Sita pini kisigit asai do ma, kai klemkle le? Non festival aphan lo de ko. Chuan thor chuan nang aphan tangka dode chet. Asi dak irui dak le ne han chojor. Pulo ko, nangning hang arloso choyong thorang thak pidet ma? Therang thak thak ti ko lake. Jok joi lake jo. Sita nephan nangchinghon lo. Mo an pacharli det ko. To, mesen lo. Ante mo festival chetong nang de. Ta, ta. De. Bahan kejor lok ma nang ke? Jok joi det lo ke jo. Kaprek ke tangka long varsal det ke jo. Choklo, phang kedong ling chiplang pipedet lo de choklo. Kolo pini kesung dokok ma? Avelo ti, nang rong je hot phan. Nang pen jutram peta tangka nangkokji ke. Bang ke kejui dun chot ta tangka nang-oji ke ho. Kejui dun det aphan chot ke lo ti. Ne chon thor kachenamji pu. Non rong aje aphan nang la therang thak hit kok ke. Kolo la han si rong ipeng nanglo dunnon. Ko-an la ador ke? Choklo Serlin, nangphan nai tangka nangnelo. Lake nang-ong komat tangka le nangkhang dunnon. Mo itum festival ahut jui dun longpo. Dampo de. To. O, nang non jengkha hithi lo bo, chorong thor kenam ma? Kalang, pot lo. Mo hithi kedam ahut nephan tovar along nangchetong kevang tha de. To. Oi, nang ke festival aphan pini piko chesik thai lo ma? Chesik lap lo, keduni aphan chot lo. Oi, nang ik aphan kethakpi apoho seleng tang an lo. Mo hadak harlong ke-er along nangpachetong tha oi de. Nangpupi dampo. Tingni ri oi de. Tingni ni lo oi. Jo ne nangphan seleng nangkethakpi pulo jo. Non ingdeng thomkep havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along chingthang jama. Ba nang nephan nangchinghon le he. Dak neli lok abang do-ik ma la ho? Ahem hu do ma la ho? Komat atum ik ne ho? Oh, ongmen atum mo jo, to, to, chongnik tha to. To pu ik tha pine asai ta tong abang ma la ho? Alam abang eson tilo ho, non ingdeng thomkep havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon apharman. Dak Jengkha aterang penta kekan kelun chepate dunji pu. Amat lasi dak lunjir aphan ta nangpidunji apor do-ikji ma patilo. Amat lapu alangli abangke dak Jengkha KCS aterang pen amei phu-iklo jo. Kardom neli helo. Neli un pen nangchedon unlo. Nelitum ake sar atum jongsi lason chedon unde pulote Karbi jutang jubar virkok. Lasi hangpon-ik tame. Seta nanglitum si langpon pame nangpo. Chok, lake nelitum si arpu che-enlo. Lapen hadak ke padam dam longle, lapen son pajudam ta longle, judamji pulote isi apor pi nelitum. Lapu isi mane chelang rapet pensi pajudamji lapuson anvet lapu ihi ihi puson padam ta longle, nelitum dora prum si doji lake, nelitum mo pine pusi nelitum si arpu chedenglo. Lunjir aphan mo rengsaman nangtoin pa hai. Ta. Choklo ante nelitum bar thup ante. Chok ante ke hai. Chingchok thula. Hithi kedam le he? Oh, choi dhar namdunji pulo ke. Chenam damvek pa he? Oh, non Rong Aje la chingthang nangkok ke. Ne nangphan ison ahormu do he. Pi ahormu? Lake ho, ne nangphan chorang than nangkethak pi. Ante nang therang thak thek bo. Thak theklo, lahai ta charli ya nangji ke. Ante la choi anthor ke nang metang kai pahin tanu bojo. Choklo lake, mo itum festival ahut joi idun rap longpo. Eh, dan de dam nang da. Choi anthor ta chenam jok lale. Lek pongting ta dola, tangka ta dola, kijin rap ta dola. Pini festival along ke chingthang dun jan longpo. Nang si nang thak lo mati. Komarli festival ta nangkelo di. Diko, chuning ke netum ke Bothalangso ta dun lang ko, monit ong tan ko. Festival kedun ta arloso ta chelong dede diko niki. Pining ke chepalong dunve ko. Pining ke bang aji aphan ta melo komarli tong dunve na. De. Thalang komarli de. Oh, to, to, to. Hello. Oh, Vindom, pisi klemlo? Klemkle jo jata. Nang ke ante pisi klemlo? Ne ta thangta klemkle jo. Vindom, nang pining festival ma pen lo juipo? Pu thekthedetlo non ke, ma pen tong jui ne. Ne GF ta bidat ke jo. Vindom, nang bang chok pen ta ave pulote ne pen jui rapet apor doji ma? Oh, chok chok, apor doji. Ning si karong silo neke. Pilo ko ingnek hing monit ta. Pi ha kanang ham pu. Eh, pining a festival e bang GF aphan ta tongdun tar nang pu. Lason mo kanang kaningje nangji. Nang hem nang jirpi do ma ave? Nang jirpi aphan jongsi bang kaprek atum lason nangklempi pote nang ning kangji ma kangke? Bang a BF do, jat do. Pi kama nang son tong tar puke. Kardom, nelimen Sarik Rongphar, lapen Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society Jengkha Havar Amei along neli chunbang. Lapen jutang henlo khei araje, lammet henlo khei achethe, lapen Karbi tangte Karbi khei isi jutang isi pu labangso alamthepi pen ardi pipon pensi pining ingdeng thomkep Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje karcho katalon ponji aphan nelitum ladak Langsibo Aklam Chengbong along Jengkha Havar Amei ahin pen patir pipon pensi kevangji Phre achiklo niphai tarik 2 pen tarik 5 angbong nelitum niphli apharman Rong Aje kebi ponji aphansi nelitum ladak chesik chedang ponbomlo. Lasi labangso Rong Aje along havar angkang arlo thethe bibi do-an ang arlo kedo riso ejang klengtang kachinghon akethe keding atum an aphan abang ta aphrangsi nelitum Karbi Jutang Asong ahin pen jutang kachinghon labangso akardom pipajir pen pensi labangso arong aje along alir alon nangkepidun pen danglok ahavar tin along pusitame labangso jutang karcho katalon alir alon kipi kapado ponji aphansi jasemet pet nelitum dak Jengkha Havar Amei ahin pen abangke atera ahavar tin atum aphan abang ta nelitum hirjume pilo. Lapen nelitum labangso ahavar amei along anuttin sitame alir alon pen labangso nangcherap chitudunji aphansi nelitum ahin pen choningri pon-iklo. Kardom, nelimen Dhonsing Tisso, ingdeng thomkep Karbi Riso Nimso Arong Aje havar amei mate ilitum dak Jengkha havar amei along aningkanvang ason pining lethot sitame ingdeng thomkep Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon along neli Tirikam Amei kongchunbang pini neli kaningje kangtung ison sonni do. Khei non apor ilitum ajutang virrangrang apor, lasi laso ajutang ilitum pindeng sumpot pen chenglok, ilitum alam ki pen chenglok, ilitum alam alun pen chenglok, abarim ahormu virrangrang apor, ilitum pirthe adorbar along ilitum akhei ajutang Karbi akhei ta isi khei kangthim, bangso ajutang seta ilitum dorbar along an pirthe adorbar along keponji aphan ilitum Karbi solangdo arat kaprek kaprek ahavar along kachesik kachedang mate keklem kedam asonthotsi nelitum Jengkha pen, Jengkha Zone pen sitame mate KCS Jengkha havar amei pen sitame ilitum kachesik kachedang dolo. Lasi ladak ilitum virrangrang ajutang ilitum kangthur ponji aphansi ilitum kadokave bihek chihek lapen ilitum sarpi sarpo kethe kere atum chelangpet pen ilitum labangso ajutang khei adorbar, ilitum khei ajutang dorbar, pirthe adorbar along keponji aphan bangphutin sitame cherap cheto do nangji lapen ilitum ansose ilitum alir alon kepi pen ilitum ajutang ansose kepachan ponji aphan ilitum kamatha ardi kepi nangji mate ardi pin ponpo pu ningthesi neli kongchunbang ahin pen kadokave ilitum akhei mate ilitum Karbi arat solangdo arat aphanta choningri pon lapen ili Kardom. Neli Jengkha havar amei along non klembom meiphu lo. Lasi bangso along neli non media atum kadevelop apor ahut isi a-message kipi pu ning hang ke lahelo. Jasemet ilitum athepi alam pu damde nang, lammet helo khei achethe, lapen jutang helo khei arje. Lasi lahelo ilitum lammet lapen jutang jongsi ilitum ingthimlim pen cheklem pon un-e pulote, ilitum kedotang ahormu, kedotang kopima ilitum along non kedobom lapen phusar phusar adim pen ilitum aphan kopima nangpinchong pitang, nangkim pitang, nangkerang pitang, laso lammet lamchong pen chenglok jutang amo an, laso amo jongsi ilitum cheklem pon ekthe pangthir pon ekthe pulote, ilitum ason athak khei so nihang nathu kedo chom akhei pen chenglok ilitum pirthe adang pusitame lason akhei so atum ke arni vangsi pirthe along pen amethang ajutang chepangbosi, amethang alam aki chepangbosi, akhei kaprek, khei kangthim, khei kethe atum along kachepat okdun ason abang ke dopiklo. Lasi laso kedo ajoine pen pini ilitum ningkan non KCS atum ke ningkan thomkep kepleng non pining ningkan ke katalon ponpo labangso arong aje ke. Lasi labangso arong aje along pusitame ilitum ningkan thomkep aphrang ilitum aphisar phusar atum kat ilitum aphan nangbuchi pitikang, nangkerang pitikang ason mung abang ke ilitum akhei along ingthimlim pen kacheraikom pen kachepechok un-e aphan abang ke kevang mi-o kimi atum aphan pusitame neli labangso thedung pen kachoningrilo. Non kedotang ason an abang ke ilitum kepangbo bidetji aphan pulote ilitum ajutang abang ke kaita che-ot thip nangji, ilitum alammet lamchong kaita che-ot thip nangji, labangso ajok pensi neli pini labangso havar, Jengkha havar amei meiphu pen ahin pusitame neli choningri ponlo. Labangso choningri abang ke non kevangji ung kimi atum aphan pusitame iphrang ko-an ma ilitum labangso keklem kapangtang pen ilitum ning isi kedo pen ilitum methang ajutang ajubat ilitum alam aki ilitum pangbo bit pini aphan abang ke neli thedung pen ove kimi atum aphan pusitame neli choningrilo, neli lamthe laso lo. Non kevangji ingdeng thomkep havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon akardom pajir iklo. Lapen nelimen lake Thare S K Kramsa. Lapen ahavar amei tin aphan pusitame mesen pen kechun ponji aphansi nelitum ahin pen suri suri ahirjume hanglo. Kardom, neli cheparjan abangpi, nelimen Sami Chandini Ingtipi. Kardom, nelimen Thare Samson Kathar, nelitum ahavar Jengkha. Kardom, neli cheparjan abangpi, nelimen Sami Sadhona Beypi. Kardom, neli cheparjan abangpi, nelimen Sami Serlin Teronpi. Kardom, neli cheparjan abangphu Thare Vindom Teron. Non kevangji ingdeng thomkep havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kadokave ta chetong lonang, chingrum lonang. Kardom.